Izi zomati nkumakhala pasi nkumanena kuti Manganya waba ndalama iyayi muofesi ya vice president anabapo ndalama wabweratu nkudzayankha kuti zachamba zimenezo ayi ngati mumasuta chamba nkumanena kuti iyeyo adaba ndalama zimenezo zilekeke nzothekatu kunena kuti iyeyo gwira ntchito koma osaba ndalama kodi abambo asikono kuti akafike point yomayankhulanso kunoti zachamba zomasuta chamba muti chachitika ndi chani ndi ndani amene wakanda abambo asikonowa iyayi tifotokozetu mwachangu kunena kuti ku parliament makamakatu wiki yatha anduna oyang'anira zachuma a Joseph Mwanamvekha anabwera nkudzafotokoza zokhudzana ndi bajeti komanso mavuto ena ndi ena amene tikukumana nawo m'Malawi nanga kodi iwowo apeza zotani zilipotani. Mufotokoza kwawo adadzafotokozaponso kunena kuti ofesi ya vice president mu ulamuliro wapitawo idawononga ndalama zonse zimene imayenera igwiritse ntchito kaya kwa chaka kaya idawononga I think miyezi 6 idawononga ndithu ndalama zonse mamiliyoni onse adawonongedwa. Ndi anthu ankanena kuti Manganya waba ndalama chifukwa vice president wathu nthawi imene anali ndani Manganya yemweyo adali iyeyo ndithu ndi mu ofesi mwake akuyenera ayankhe zokhudzana ndi kusowa kwa ndalama zimenezi kuonongedwa kusakazidwa kwa ndalama zimenezi ndani kupatula mkulu wa ofesiyo bwana mkubwa wa ofesiyo ndipo mu ofesi mu bwana mkubwa wakadali iyeyo Manganya. Ndefa nzibe nkayankhula mugwireni Manganyayo ndi amene waba chane zambirimbiri ndi pamene akubwera iyeyo atapsa mtima makamaka wapsa mtima kunena kuti zachamba zilekeke zomakhala pasi nkumanena kuti mwasuta chamba uko mwakoka chamba basi cannabis muzibwera ndikumanena kuti no Manganya waba ndalama za mu ofesi ya cha vice president zimenezo ayi chifukwa chonena kuti mukwene odzozonena kuti nzotheka kunena kuti Manganya akhoza kugwira ntchito ya boma kukalowa mu ofesi mwake nkukatulukamo osabamo ndalama olo imodzi olo wamtambala osabamo ndithudi ndipo ndi zimene zidachitika iyeyu sadabemo ndalama ina iliyonse ndesi zoyenera kunena kuti muzikhala pasi nkumati Manganya afotokoze bwinobwino mukasuta kuli bwino muzipita kaya muzikomba njoyera kaya muzikapanga chani koma zoti muzimuloza zala Manganya kuti waba ndalama zimenezo basopu akuti musire tutu pamenepo you better stop. Hayi nkhani zaketo ndi zimenezo akhozo yankhula amene angayankhulire chilungamo nchonena kuti ndalama zidasowa mu ofesi ya vice president zimenezo ndizoona zake chifukwa anduna adachita kafukufuku nkupeza zimenezo nkubwiritsa pambalambanda ndalama zidasowa oloyesa angakane mu ofesi mwake ndalama zidasowa iyeyo panthu ofusidwa iye akwene akhalenso mu gulu lofusidwalo pokhapokha akapezeka kuti iyo sizomukhudza mpamene angamasulidwe koma pakadali panopa Amalawi ali justified kuloza zala kunena kuti no iyeyo uyo adabera ndalama ndipo Amalawi ali ndi zifukwa zokwanira ndithudi. Ninkhani bewanena kuti nchifukwa chani anthu akuloza zala iweyo kuti iweyo ndamene wasowetsa ndalama nchifukwa chani akuyang'ana mmene unkagwirira ntchito mmene unkapangira magayi tiyantidzenenane chilungamo Manganya kulowa kusanduka vice president wa dziko lino kuchoka ku UTM kuja atalimbana kumene kuja amuthotholako chinachitika ndi chani chipani odya zake alibe mlandu ndi odya zake alibe mlandu chinachitika ndi chani amwene zimagalimoto amwene zinsalu amwene kuplinta zinthu amwene zimisonkhano kugawa mafeteleza osati masewera osati zimakagawidwa kuna kuti izizi ndi za dziko la Malawi ayi zimakagawidwa mu dzina la Manganya mwayiona muri ndalama zezi zimachokera kuti iwowa ndiye kuti ali ndi ndalama kwambiri amapanga chani kunena kuti iwowa tingaloze kuti abwanawo ali ndalama magayi tizangoona Tom Mpinganjireti wa ma business uja tizangomona mkulu amene ojayo walowa ndale of course amakana kuti sangalowe ndale koma tizangomona mkulu amene ojayo ndale kena kuyamba kupulinta sala amene ndikumagawa pena paliponse tidzanena kuti chani ndi bwanatu ali ndi FDH ali ndi chakuti ali ndi ndalama tikhozono tinzoona nzake izo
fayo inono ali ndi ka history kuti ali ndi ndalama. Komano amanganyawa ali ndi chani chimene tingaluze kupatula zonora amagwira ntchito kuadra kuja ndi kumene kuja kusonkhani zake zoveka zonora amabenjeretsanso anzawo chane zambirimbiri. Iwowa ndalama azitenga kuti kupolinda zinthu kupenya chani mpaka na Jessica bwino chana zabwira ndi mutu wake uja kuti ino ufotokoze bwinobwino manganya iwe kuti ndalama azitenga kuti. Yes, of course, tell us ndalama unazitenga kuti. Kena kono after timiyezi rochepa mwasuntha ndalama zasowa mu office ya jeni ya vice president zonse zinathamo tiziyembekezera zota tizisiya apo kudzabwirano chabwino titasiya izi zonse zaodya zakalibe mlandu tizisiya apo nzake zozo tizisiya apo. Komano akuluakulu kuyenda akatera ali kunzuzu uyo wakafika sonde kuti uchani kuchilimba ku Blantyre akatera uyo ali mwangona mwezi ya 25 uyo iwe kuyenda kumene kuko mafuel amenewa kungoenda chonchija ukafika kumene kuja achitetezo ajawo amene umayenda nawo aja onse aja ndama kasezatu achitetezo madziwa kale kupanga kamva pena paliponse awa njani kodi awa muti awa njani achitetezo onsewo azilandira ndi kuti maalawansi agwira ntchito beyond maawazi apita ku field chani maalawansi onjeze zonse zimachokera ku office ya vice president. Adaononga ndalama nda ndipindu lanji lomwe tidaona ifeyo kuchokera mudzi kuyenda izi mafield zake zichizoyenda zija ndipindu lanji lomwe ngati Malawi tidaona ndipindu lanji. Inuyo amagaye tatiuzani kunena kuti ndipindu lanji lomwe mukuona ngati Malawi idapindula pakuyenda kwa manganya kuja kuti yenda uku kuyenda nda polisi asilikali chani ndipindu lanji patapanga ndalama kumangopangidwa wasted mafuel chana zina chilichonse ngarama kafika kumalo kuona kuti kulibe manyumba oti ndaboma kuti akakakhale maloji kakhala mahotelo kuononga. What do you expect? Choka chitika kumene kuja kukavina kwa iro basi kuchiola dance auze manga pano ndepa home aonese iwe aonese manganya iwe chana akuvina tameneyo basi phindu lake ndi limenelo zinatipindula chana ngati Malawi. Yes, inuyo mulozedwe zala amanganya kunena kuti tafotokozane ndalama zidayenda bwanji sitofuna zonena kuti tikulozene zala kuti mbavayo ndinuyo yayi komano inuyo mungobweretsa report ABCD ndalama zinaziyendetsa motere report limenelo ndi limenelo lira fotokoze bwinobwino kuti inuyo ngosalakwa kapena ngolakwa and funds ili justified kunena kuti inuyo ndolakwa munaba ndalama inde mukuyenera mulozedwe zala pokhapokha mutapanga clear your name mupezeke zono dzina lanu mwalichotsamo kuno kuti inuyo ngosalakwa. Hayi imene mutu ndi imene zilili ndi amene tasuta chamba ndambiri ande mukhozaonanso enenso ndasuta nawo chamba nchifukwa yake ndikuyankhulanso zimenezi. Tuzeni maganizo anu mu comment section mukamaruza maganizo amene osalaso kulemekeza maganizo anzathu akuti.